Cov viv ncaus thiab cov phooj ywg, hnub no kuv tuaj xyuas teb them teb os. Xyuas tag lawm tag lawm na. Ziag no ces npaj los mus tsev na. Tag nrho los tej no fab fab nroj kawg li. Yav uas hnub no kuv tuaj them ces yog yav nyob nti dua pub pem nti ib qho lawm na. Nws tsis kub kiag li, kuv tuaj them tag lawm tag lawm os. Them tag lawm ces ziag no yog 5 moos lawm na. 5 moos lawm ces kuv npaj los mus tsev na. Tsev los deb deb li, yuav mus li 30 phub los yog 30 nas this na, li mus txog pem tsev tab tseem yog mus tsheb na. Yog hais tias mus taw xwb ces mus li ib xuab moos na. Mus taw ces mus li ib xuab moos mam li mus txog tsev os. Tsis muaj teb na, liaj xwb, ib nyuag qhov liaj los ua xwb, teb pob kws ces tsis muaj na. Tuaj nrog kuv tis nyab thiab kuv dab laug nkawd thov ib qho coj los ua teb pob kws rau qaib xwb os. Cov liaj uas ziag no pom nyob rau sab tim no yog kuv tis nyab nkawd na. Ho cov teb nram hav zog uas kuv los rau ntu no yog kuv tis nyab nkawd thiab na. Yog no ces kuv npaj los ris kawm tej hauv lub tsev no ces kuv yuav mus tsev na, mus seb kuv tus tub tuaj tos laib qhov twg ces li mus tsheb, ho yog hais tias tsis tau tuaj ces kuv mus taw na. Kuv yuav mus taw taug txoj kev uas ziag no nram ob tsob ntoo no, txoj kev me me no li hla dej rau sab puag tid na. Tsaus ntuj lawm thiab ces kuv npaj mus tsev na. Npaj ces ris kawm ces yog no pais tsev na. Cov liaj uas yog no, ntawm no ces yog dab laug tus tub thiab tus nyab nkawd li na, tiam sis mas ob tug muaj muaj mob es ob tug ua laib lig lig na. Nyuam qhuav cog tag xwb, cov liaj tsis tau ciaj zoo na. Npaj los mus tsev lawm na. Tsaus ntuj lawm thiab, ntuj los yuav ua thiab na. Yus lub neej no ces yus tej txiv yeej mus ua hauj lwm tag li. Yus los yuav tau nkaus lawv ces lawv yeej mus ua hauj lwm. Yus los ua neej laus li no ces yus yeej tib tug mus ua teb no xwb na. Hnub lawv muaj sij hawm los lawv mus li 10 tawm hnub los ib tog li ces lawv los pab yus ib hnub, ho yog tias lawv tsis muaj sij hawm ces lawv yeej tsis khoom los pab yus li na. Yus lub neej ces yus yeej qhov sib qhov hnyav los yog yus ua tag nrho. Me tub me nyuam loj los lawv mus kawm ntawv tag. Yog no muaj nyab los tej nyab lawv me nyuam yau yau ces yus yeej mus ua yus tib leeg li no na. kuv tawg txoj kev no na, tawg txoj kev no los mus. Niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb ces tsis paub mus thaij dab tsi ces thaij ua liaj ua teb, thaij yus tej kev niaj hnub taug mus taug los xwb los sawv daws txhob xav li cas na. Sawv daws ho nrog caum caum qab saib peb mus ua liaj ua teb, peb thaij rau nej saib thiab os, thaij rau nej saib thiab os. Tej liaj nyob nram tej no ces yog cov ntau ntau nram no ces yog nplog lawm thiab na, yog mab yog suav li na. Txoj kev me me kuv taug no ces yog tus kwj liag dej na los hauv los lawm na. Yog teb chaws nom tswv lawv ua tus dej no deb deb los mus rau puag tim peb lub hiam lawm na, los mus rau cov ua vev ua hauj lwm tid lawv haus. Hnub no ces kuv noj su puag pem lub tsev dawb dawb puag pem toj pem lawm na. Cov teb ces nyob rov puag pem lawm na. Ho puag pem ub no ces yog peb lub qub zog uas yog lawv cov yau thiab kuv niam lawv nyob, lawv tseem tuaj teb rov rau ces puag pem roob pem no na. Liaj mas ntau tiag tiag li na. Peb Hmoob ces peb nyob teb chaws toj toj siab noj npaj noj tsis paub mus nrog mab suav lawv khwv ua liaj ua teb ces nrhiav liaj ua ces zaum no peb ib txhia Hmoob ces nyob pem toj roob xwb na, tsis txawj mus ua liaj ua teb, tsis txawj nrhiav liaj ua ces ua teb. Xyoo tias muaj nag ces peb tau noj na, tsis muaj nag ces txom nyem na. Mab suav lawv ces lawv yeej txawj nyob rau ntu qis muaj liaj ua na, ces lawv yeej tsis txom nyem li peb Hmoob na. Tam sim no los nag lawm thiab na, los los nag poob poob nag lawm na. Ces ib tug noog ya ya, ob tug noog ya ya nram no zoo zoo nkauj kawg nkaus na. Los nag lawm ces lawv tsaus ntuj thiab ces lawv ya mus nrhiav chaw pw lawm na. Yog no ob lub tsev nyob ua ke tim no ces yog kuv tus nyab thiab kuv dab laug nkawd lub tsev dawb uas nyob rov rau ntu qis zog uas no ces yog kuv dab laug thiab kuv tus nyab nkawd na. Ho lub uas tsev xov ntoo no ces yog nkawd tus tub tus nyab hlob lub na. Lawv ces los nyob xyaw mab xyaw suav xwb os. Kuv tus nyab thiab kuv dab laug lawv ces no dab laug ua me ntsis hauj lwm ces lawv yeej los nyob nrog ob yig Hmoob nkaus nkaus xwb na, los nyob nrog es tuam pav nkaus nkaus xwb na. Peb ces peb los nyob nrog Nplog thiab tab sis peb ho muaj 20 tawm yim los 30 tawm yim na Hmoob nrog Nplog nyob. Ho kuv tus nyab thiab kuv dab laug nkawd ces nkawd los nyob xyaw tuam pav na, tuam pav ces lawv yeej nyob ob yig Hmoob li no xwb na. Ces kuv lam thaij li no xwb na, los nag lawm peb sawv daws, nej sawv daws cov phooj ywg viv ncaus, nej sawv daws caum caum kuv qab thiab os. Thaij li no rau peb saib. Los nag lawm kuv maj maj na, kuv lub koob, kuv mus kev ceev ceev kawg nkaus li ces kuv lub koob co co kawg nkaus li na. Sawv daws ho txhob xav li cas thiab os. Tus nyab thiab dab laug los nyob ze ze ntawd na, tiam sis yog mus ces tseem nqes ib ntus ntawm no rau puag hauv kwj ha na. Nws li hla rau tim kuv tus nyab thiab kuv dab laug lawv muaj ib txoj kev tid, nws li nce rau pem lawv lub tsev lawm na. Tiam sis kuv yuav taug txoj kev no los puag tom lub hauv dej kwj liag tod na, mam li mus tod hla rau puag tim kev uas lawv lub zos tuam pav na. Ces mam li uas mus tawm rau tim kev na. Yog hais tias mus qhov no rau tim tus nyab thiab dab laug lawm no ces tseem nqes qhov no rau puag hauv lub kwj ha tob tob puag hauv na, puag hauv os, ces mam li mus rau tim kuv dab laug lawv tsev tim no na. Ho yog mus tsheb ces yuav mus rov rau ntu tom no na. Yuav taug tus kwj liag no mus na. Ces sawv daws caum kuv saib li no xwb na, ntuj los nag lawm kuv maj maj na. Ces peb sib ntsib dua, nyob zoo na.